Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hateten, dezafiu boot rua ne'ebé mak setór privadu nasionál hasoru mak seidauk fiar malu no seidauk rona malu. Iha ámbitu lansamentu relatóriu dezempeñu ekonómiku Timor-Leste tinan 2025, iha segunda semana ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste konsidera dezafiu boot rua ne'ebé setór privadu nasionál hasoru mak seidauk fiar malu no seidauk rona malu. Tanba ne'e husu ba governu no entidades hotu atu fó fiar ba setór privadu nasionál iha dezenvolvimentu nasaun. Líder CCITL ne'e mós rekoñese, maske setór privadu nasionál hasoru dezafiu oioin, maibé kontinua kontribui ba dezenvolvimentu país tuir kbiit ne'ebé iha. Dezafius prinsipais ba setór privadu, tuir ami-nia haree, rua de'it. Ita seidauk fiar malu, no ita seidauk rona malu. Ita fiar liu ema sira seluk duké ita timoroan ho timoroan. Maun boot hatene situasaun ne'e di'ak. Timor sai vítima buat barak. Se ita ko'alia ba setór privadu nasionál, ha'u hanoin to'o ohin loron ita seidauk iha kazu boot ida, setór privadu nasionál fó prejuízu ba Estadu ho orsamentu boboot. Empreza estranjeira barak halai husi Timor ho milhões e milhões, até balu prosesu iha tribunál. Entaun ne'e realidade. Katak meiu setór privadu ida, ita hotu hatete katak nune'e, maibé seidauk fó prejuízu boot ba Estadu. Husi ami-nia parte, ami ne'ebé hanaran setór privadu, ka balu mós hanaran setór privadu, mós kontribui ba ida-ne'e. Ami mós iha broker, señór Primeiru-Ministru. Ita-boot hatene. Ha'u dehan ba maluk sira, ha'u prefere hein kios ida ha'u-nian duké hein loja boot ema seluk nian. Ida-ne'e ha'u sempre aviza ba maluk emprezáriu atu muda tiha mentalidade ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u apresia liu ita inan-ferik, aman-katuas sira merkadu ne'ebá, fa'an sasán mezmu ki'ikoan, mais fa'an sira-nian. Tanba ne'e mak señór Primeiru-Ministru, ha'u preokupa tebes. Bainhira ita ko'alia ekonomia nasionál, ko'alia setór privadu nasionál, se ami mós sei kontribui hela hanesan broker, ho tan apoiu polítiku sira balu nian, ita atu konta loos ekonomia nasionál ho sé? Nune'e Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste konsidera setór privadu atu sai reziliente liu, presiza hamenus burokrasia iha setór públiku, nune'e bele hafasil setór privadu nia servisu. Dezafiu klásiku ne'ebé ita hatene, lejizlasaun sira ne'ebé ita komesa ajusta ka hadi'a daudaun, burokrasia ne'ebé presiza diminui duni, no ida ne'ebé importante liu mak finansiamentu no nia rekizitu sira. Ko'alia kona-ba oportunidade investimentu, investimentu setór primáriu, agrikultura, pekuária no peska, ne'ebé sei oportunidade boot tebes hodi bele luru setór sekundáriu, indústria no setór tersiáriu, komérsiu, ho ita-nia produtu rasik, hodi garante seguransa alimentár, sustentabilidade ekonómika. Lei no dekretu-lei sira ne'ebé la ajuda investimentu no negósiu. La'e ba broker sira, hametin nia komunikasaun, hametin nia konfiansa, hametin nia parseria atu setór privadu bele duni lidera kresimentu ekonómiku iha ita-nia rain. Ikusliu, ha'u lori maluk emprezáriu hotu nia lian atu hato'o ami-nia apresiasaun aas ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ba esforsu tomak hodi hadi'a ita-nia ekonomia. Relatóriu husi Banku Sentrál Timor-Leste hatudu, investimentu privadu iha tinan 2025 aumenta maibé sei ki'ik. Iha okaziaun ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste entrega livru Planu Estratéjiku tinan 2022 to'o tinan 2032 ba governu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.